Televidente, bo tabata sa ku nos tin 69 aña derecho di voto? Bo tabata sa ku nos tin 63 aña nos outonomia ankrá den Statüt? Awe, seda ta trese pa bo e promé programa ku nos a yama Formashon Polítiko pa Siudadano. Ku hóbennan nos a dialogá i nos ta spera ku huntu nos lo lanta un konsenshi kolektivo pa demokrasia keda i krese. Mi ta deseá bo un dushi programa di televishon pa bo sinta wak i sigui sigui dialogá riba dje. Televidente na kas, bon bini serka nos akinan na Universidat di Kòrsou, UOC, Dòkter Moises da Costa Gomez. Ami ta Johan Oldenboom, anto mi ta dosente akinan na e fakultat men nos ta bisa na hulandes FMG, Fakultat di Siensianan di Komunidat i tambe Siensianan di Komportashon. Awe nos ta ku un grupo di studiante akinan, tantu di Techno Future School di un proyekto di seda, pero tambe studiantenan ku ta studia pa trahadó sosial. Na bosan dami un bon bini, studiantenan. Bon, mi ta sumamente kontentu ku bosan t'ei, pasobra akinan asina ki e proseso di konsientisashon ta kuminsá. Anto naturalmente nos ta spera ku e lo sigui, anto ku bosan bai pafó. Anto bosnan por plama e palabra aki pa bosnan kompañeronan. Bon. Mi mes, manera mi a splika, mi ta Johan Oldenboom, mi ta sosiólogo, anto mi ta kolaboradó sientífiko i dosente na e Fakultat di Siensianan di Komunidat i di Komportashon akinan kaminda nos ta na Universidat di Kòrsou. Kiko nos ta bai hasi awe? E programa djawe ta manera bosnan ta mira riba e pantaya. Nos a hasi un introdukshon kòrtiku kaba. Di dos, mi ta bai splika e meta di e seshon aki. E parti tres lo ta e parti unu, ku ta un splikashon ku lo mi duna tokante e tema di e importansia di votamentu, ku un bes aki mi ta bin bèk riba dje. Despues nos tur lo bai den diálogo i pa finalisá nos lo konkluí, manera mi a splika hoy, dunando kontesta riba dos pregunta. Tur esei djis aki nos ta bin riba dje. Meta di e seshon. Nos tin dos meta. Number un, number dos. E number un ku ta e meta, mi yama e prinsipal, e meta ku ta esun ku ta enkabesá nos seshon, ta e konsientisá tokante e importansia di hasi uso di bo derecho di voto. Esei ta nifiká e meta di awe ta pa bo bira, pa bo por pensa, pa bo por dialogá i pa bo por Pensa pa bo mes i bin ku kontestanan riba sierto preguntanan tokante di dikon ta asina importante pa mi bai vota. No solamente ora tin elekshon, e elekshon benidero, pero tur elekshon ku bo bai eksperensiá den bo bida. Si bo ta na Kòrsou òf bo ta biba den eksterior den futuro, e importansia di votamentu ta keda meskos. E idioma di demokrasia ta un idioma ku tur kaminda nos ta papi'é rònt mundu. Di dos ta e parti di konsientisashon tokante un manera práktiko pa ehekutá e derecho aki. Esei ta nifiká kiko tin tras di votamentu, kon mi ta hasié. Simpel. Anto esei ta e meta pa konsientisá kon bo ta praktiká votamentu. Un djis aki bosan lo ripará kon nos ta bai hasi esei. E dos preguntanan ku ta sentral pa awe ta, Kiko e derecho di skohe bo mes representantenan ta nifiká pa bo? I tambe, kon bo ta kere bo por kontrolá bo representantenan? Kimen kon bo ta keda den kontakto ku bo representantenan? Dios aki mi ta bai splika kon e sistema ei di representashon tin kada den otro, pero e dos preguntanan aki ta bon pa ora bo ora nos kaba e seshon aki nos tin un kontesta riba dje. Laat mi kuminsá ku e parti unu ku ta konsistí di tres parti ku ta e parti di ora bo bai vota kiko presisamente bo ta hasiendo. Pues un bies aki nos ta bai kuminsá ku. splika kiko presisamente bo ta bai hasi na momento ku bo ta bai vota. Di dos, kiko bo tin ku tene kuenta kuné promé ku bo bai. I di tres, kiko bo tin ku tene kuenta kuné ora bo kaba di vota. Ke men un djis ki mi ta bai duna splikashon di e number un, anto eri bosan lo mira kiko mi ke men. Ok. Ora bo bai vota, kiko presisamente bo ta hasiendo? Bon, na promé lugá pueblo ta skohe su representantenan den parlamento. Ta asina ku nos pueblo di Kòrsou, nos mes ta dirigí nos pais. Ke men nos mes ta bin ku regla, nos mes ta bini ku sierto reglanan tokante di kuantu sèn nos tin ku paga, por ehèmpel na gobièrnu, na impuesto. Nos mes ta bin ku regla tokante si un hende hasi algu robes, kuantu kastigu e ta haña. Esei ta pueblo mes a bin kuné. Awor di mes, dor ku nos ta asina tantu hende ta biba den un pais, ta difísil pa nos mes, nos kada un, hasi el individual. Anto ki nos ta hasi e ora ei? Nos a disidí ku nos ta skohe algun representante, algun hende di nos pueblo, nos ta skohe pa bai, anto pa na nos nòmber bai hasi e trabou ei ku nos pueblo lo tin ku hasi. Ke men ta p'esei nos ta yama nan representante den nos parlamento. Kiko pueblo ta hasi? Pueblo ta duna pues na e representantenan aki un stèm. Bo ta bai, manera ta bisa na hulandes, bo ta bai stem, bo ta bai duna bo bos na un representante ku ta bai sinta den un parlamento huntu ku tur e otro personanan ku tambe a keda skohé. Oké. Awor, nos komo komunidat, nos ta bai vota. Nos, manera mi a bisa awor, Bo ta bai duna e persona ku abo ta konfia den dje ei bo ta bai dun'é bo bos pa e por sigui i vosiferá loke abo ta pensa den e parlamento. Pero awor ki bo tin ku tene kuenta kuné? E persona i e partido ku bo ta bai vota riba dje tin e mesun pensamentu ku abo tokante e direkshon ku bo ke bai ku bo pais. Ken bo tin ku imaginá bo ku si abo tin un pensamentu, e hende ku bo bai vota p'e ei mester tin mas o ménos e mesun pensamentu ku bo. Ta bèrdat? Pasobra si no, bo ta bai duna un hende bo bos ku no tin e mesun pensamentu ku bo. Ke men un dado momento abo, bo pensamentu ku bo tin mester kuadra ku esun di e persona ku bo ta vota p'e. O pa bo hasi esei bo tin ku bai investigá, bo tin ku bai puntra i wak ta ken ta e personanan ei i kiko nan ta para p'e, kiko ta nan manera di pensa. I ta p'esei e ora ei e persona ku mas ta kuadra ku e pensamentu di bo, bo ta bisa riba dje mi ta bai vota. Oke, awor nos a vota, nos a duna e personanan ku nos ke, nos a duna nan nos bos. Awor. Esei no nifiká ku nos por bai drumi numa. Esei ta nifiká ku nos tin ku keda den kontakto ku nos parlamento. Nan tin ku informá nos di kiko nan ta hasiendo i nos tin ku bisa nan kiko nos ke tambe. Pasobra ta p'esei nos a skohe nan. Nos ta keda den kontakto pa medio di notisia, por ehèmpel, òf kon kontakto direkto, òf tambe den diálogo ku otronan. Kebé nos ta sinta, nos ta papia i na un dado momento nos ta bisa sí, pero tal parlamentario nos ke pa e bai bisa tal i tal kos pa nos. Na modo di papia, si bo ta haña ku na skol, na bo universidat, na bo skol, tin kosnan ku no ta bon, por ehèmpel tin daknan ku mester un fèrf òf tin kosnan ku no ta bon i ku bo ta haña ku parlamentarionan mester vosiferá esei den parlamento, abo por aserká e parlamentario aki i bis'é, hey, Ami a vota pa bo, bo ta representando nos, mi ke pa bo bai regla tal i tal kos. Kòrsou ta chikitu i hopi di nos konosé hopi hende ku ta postulando nan mes pa kandidato. Ami mes konosé diferente. I mi por imaginá mi ku bosan lo tin en todo kaso algun persona ku bosan ta bisa, hey, mi por yega mas serka dje persona aki, por ta bo konosé, por ta bo sa papia kuné, anto pa bo por bis'é kiko lo bo ke. So ta pa bo e ta traha. Ta bo ta dun'é bo bos. E tres aspektonan aki manera mi a splika pues, ta e parti ku lo ta e base di e diskushon aki ratu. Enton manera mi a bisa nos ta bay buska pues kontesta riba e dos preguntanan ku mi a puntra awor. E preguntanan mi ta bolbe ripití nan ta, Kiko e derecho di eskoho di skohe bo mes representantenan ta nifiká pa bo? I di dos, kon bo ta kere bo por kontrolá bo representante? Kon bo ta kere práktikamente bo por keda den kontakto ku e persona ku abo a skohe? Tin un hende ta deseá di duna un promé reakshon? So awor aki nos ta drenta e parti di diálogo kaminda nos ta bai dialogá riba e dos preguntanan aki, Kiko e ta nifiká pa bo? Juffrouw Curie, Anto si mi por duna bo e palabra, kiko e derecho di skohe bo representante ta nifiká pa abo? Bon, pa mi e ta algu hopi importante ku e hende bèrdat ku mi skohe tin mesun vishon ku ami tin pa ku mi isla. Paso si mi ta mi tin sierto norma i balornan anto e hende ta mane kon Kontrali di loke ami ta para p'e, e ta mene, segun mi e ta bira un gap un tiki. Dus pa mi e ta hopi importante. Pues e ta bira un, e ta e ta un tiki un, ora bo skohe un persona asina ei, e persona ei no por representá bo sufisiente pasobra ya bo no tin, e no ta di mesun pensamentu ku bo. Oké. Tin mas hende ke reakshoná? Jefrou Pieter? Mi ta kere e importancia di scoge mi representante, pa mi e ta pa mi tin cu cuminsa neutral y analisa ki loke tur e partidonan ta bisa ta biniendo cune dilanti y purba di traha mi propio opinion, no traha opinion basa riba loke mi ta tende di hende. Ora cu bo mes analisa anto bo mes bin cune dilanti, ora bo mes por mira kico ta e hende berdad cu abo ke y no loke cu por ta bo hendenan den bario of por ta un otro hende ta ta bisa ta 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 mira como su vision. Esei mi ta kere pa mi ta hopi importante. Señor Arnhem, ki bo pensamentu ta riba esaki? Kiko e derecho di skohe bo mes representante ta nifiká pa abo? Ami skohe mi representante nifiká pa mi, ya esun ku ku mi ta weta ku ta hasi mas pa pueblo di Kòrsou e ora mi ta disidi ku mi ta skohe mi ta vota pa abo e ora. Sei, sei ta pa mi asina. Esun ku ta hasi mas. Yuda pueblo di Kòrsou, yuda hende pobernan. So a kuantu hende pober tin sin awa na Kòrsou, sin koriente, a kuantu hende ta pasa den malu na Kòrsou. Ya. Si. Mevrouw Marchena, mi ta mira bo ta wak mi, por ta bo ke duna un reakshon kiko ta nifiká pa bo? Pa mi e ta nifiká ku ya bo tin eigenlijk e libertat pa duna bo mening. Dor ku bo ta skohe pa un hende, abo e ta bin vanuit jezelf, e ta bin di bo mes. Dus e ta duna bo un sensashon di libertat. Ok, sigur. Mi ta kere esei tambe ta algu ku ta hopi importante, e libertat ku nos tin pa bai vota. E libertat ku nos tin pa bai vota. Tin mas hende ke reakshoná riba e parti aki? Sí, Juffrouw Curiel? Sí, meneer, su forma e bisa bo mester kue un representante ku tin mesun vishon ku bo. Anto, meneer, den Staatsregeling tin grondrechtennan, zowel klassieke als sociale grondrechtennan. Anto, Den klassieke tin bijvoorbeeld vrijheid van meningsuiten, van meningsuiting ku ta importante pa nos tin e libertat pa skohe pa nos representantenan. Anto mi ta haña importante tambe pa wak den e regeerprogramma di e partido, anto wak ku nan tin un regeerprogramma ku ta basá riba e grondrechtennan, bijvoorbeeld recht op arbeid. Oké, kon mi ta bai solushoná wak si tin mas kupo di trabou? Dus kon nan sina ègt wak ku nan no ta solamente papia pero tambe nan ta wak ku kon pa realisá esaki. Pasobra hopi hende por papia pero ku nan ta ègt pone den akshon esei ta un otro ko. Pasobra señor Arnhem a menshoná awor i por ta bo por pasa e mikrofono p'e, ku e ta duna su voto na un parlament òf na un persona, na un kandidato ku ta yuda pueblo i ku tin ku konkretisá e ayudo ei tambe. Kiko bo ta pensa di loke Fau Curiel a bisa di e parti di e programanan di gobernashon? Bo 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 tin un idea mas o menos, nos tin nos programanan di gobernashon na òrdu, bo a yega di lesa un òf bo ta na altura òf bo ta haña ku mester di mas informashon den e parti ei? Bo ta haña ku tin mester di mas informashon pa loke ta trata. partidonan i nan programanan di kiko nan ke bai hasi di bèrdat pa e pueblo? Ami ora mi sinta wak, ora mi sinta wak televishon mi wak e partidonan, tin di nan ku no ke pa tin partido asinta, nan ta bringa otro mas ku nan ta trapa e pueblo di Kòrsou. Ami un ko mi ke pa pa partidonan kuminsá uni huntu, ban ban pa nos duna kupo di trabou. Awoki tin ocho kasi ocho shen hende ku a pèrdè trabou na Inselair. Ban duna nan kupo di trabou, famia, mamanan ku yu, tur ei. E koe ami ke. Ta mira diferente studiante ta afirma esei. Juffrouw Bodak. Mi tambe ta pensa mesun kos ku mi amigu sintá den mi banda, ku e partidonan mester kuminsá mustra mas di nan, stòp di bringa otro, mustra mas, bai televishon, duna mas Kon nan ta bai bin den kemen di ora ku nan kaba hende nan kaba di vota si nan gana kon nan ta bini ku e kosnan dilanti mane mas kupo di trabou mas understand pa hendenan ku mester anto wak bon pa hendenan ku no tin mester asina kemen di hinka mas den nos komunidat i basta di bringa otro ami ta pensa asina. Ok ok tin hende ke reakshoná riba e parti aki? Manera Juffrouw Curiel a bisa awor e ta importante pa wak no djis loke e partidonan ta trese dilanti ku nan lo ke hasi, si ta hopi fásil pero e ta mas importante pa bo mira kon nan ke implement'é. Anto p'esei mi tambe ta haña ta importante pa nan tin mas informashon riba e formanan ku nan ke implementá tur e ideanan. Pasobra ta hopi leuk pa tin tantu idea, anto esei mi ta haña ku hopi hende por hasi. Pero e parti di duna informashon riba kon nan ta bai yega na e e metanan ei, esei mi ta haña ku falta un tiki. Ok. Bo segun mi señor Martina ke reakshoná riba e parti ei, kiko pa abo ta nifiká e derecho di voto? Ami tambe ku e mar a bisa, ami mester kuminsá hasi ku nan, nan mester hasi lo mai prin otro, 30 tene mas huntu pa bai dilanti ki men. Hasi nan ku nan ku nan mester hasi. Wak ke ken ta sali ku nan so tin ku no no ke sinta ku otro ke ku nan ku. Ok, danki. Danki. Mi kier a bai pa nos di dos pregunta. Kon bo ta kere bo por kontrolá bo representante? Ki men kon bo ta kere abo komo siudadano, abo komo persona sinta akinan por Laga e persona ku bo vota p'e ei sa kiko bo ta pensa, pasobra ta bo a pone einan, niun otro hende. Sí, Juffrouw Pieter. Mi ta di opinion ku nos komo pueblo mester ta un tiki mas aktivo riba e parti ei. Hopi bia por ta den komienso e hende a Bin ku hopi ilushon òf bin ku hopi metanan dilanti, pero ora ku el a sinta, e no ta duna un splikashon dikon e no ta realisando eseinan. Anto nos komo pueblo ta mas pensa ku nos ta bai reklamá den chikitu, sintá na snèk, sintá ta entre otro, pero nos no ta sali derdaderamente pa nos derecho. Nos no ta pone un manifestashon kaminda nos papia duidelijk i i i bisa kiko eigenlijk nos no ta gustando ku e ekis persona ta hasiendo den parlamento. Anto mi ta kere esei ta un kos ku si nos wak pafó di nos Kòrsou, dus na otro paisnan, mi ta mira esei ta pasa kontinuamente. Ku ora ku e hendenan no ta di akuerdo ku loke e presidente òf e parlamentario ta hasiendo, nan ta sali riba kaya i nan ta reklamá i un manera pasivo nan ta mustra nan derechi ku nos tin, so nos tin e derechi, nan ta mustra ku nan no ta kontento. Anto e hende outomátikamente tin ku baha. Anto mi ta kere esei ta un pida ku nos falta hopi riba e pais Kòrsou aki. Boso ta haña nos pueblo pasivo? Hendenan na Venezuela ku ta sali i bringa pa nan derecho. Mi ta haña ku nos siudadanonan mester manifestá mas manera Sufarmi a bisa pa nos derechonan. Nos tin ku sali Bringa pa lokual ku nos ke òf pa lokual ku nos ke pa e parlamentarionan hasi pa nos. Mi ta haña Kòrsou falta di esei i nos mester bin kuné dilanti. Mi ta mira señor Arnhem tambe ta bisa ku e ta di akuerdo. Kiko ta bo pensamentu? Nos na Kòrsou mes un un ke sali riba kaya. Na otro pais tur hende sa libera riba kaya. Na Kòrsou ègt tin hende kon pa bisa, mi tin un palabra pa bisa nan. Den partidonan tambe ora un hende un parlamentario bisa e ta primitivo mi tin hasi kiko ora e sinta bèrdat e no bai hasié paso e tin e prinshon di su presidente ke no por mai hasi esaki e tin esaki e no tin mag òf nan ta wège e kos mi a mira den diferente partido te ku awoki ya e partidonan ta seki kai. Mi ta mira Si. Mevrouw, bo ke reakshoná? Pa mi bisa di nos pueblo, nos ta, nos tin hopi miedu ora ku nos tin ku bin dilanti pa algu. Pa di promé nos tin, nos tin e derecho ku nos tin mag, ke mende nos ta, komo ta bisa? Nos ta liber pa bin dilanti. Anto tòg bo ta tende òf mira ku si na kas bijvoorbeeld e hende tin hopi boka. E por papia tur kos di tur politiko, bisa di tur politiko, di kada un kiko nan hasi si bon òf no. Pero ora yega na e momentu pa bin dilanti algu pa nan mes, nan no ta hasiele. Den e shen ta un dos tres ta bai. Anto ademas aparte di esei tambe ta laga nos bisa kome e hende. Bisa paki bo a bai, paki bo a hasi ku e kens? Anto mi ta bisa ku nos mester bin dilanti pa nos mes. Pasobra no ta pa e politiko. E ta den kaba, ta pa nos mes. Anto mi ta haña ku nos mester saka e miedu i bin dilanti. Pasobra tin hopi ku tin tin e nan ta bisa boka grandi pa bin dilanti, ta nèt nan ta nèt dos tres. Anto e otronan ku ta keda papia na kas no ta bin. Anto mi ta kere ku e pueblo tin ku sali. Anto ya e rei tur kosnan ku nan ta pensa malu òf bon di e politikonan ta kaba. Mi ta tende bo ta menshoná e palabra miedu. Juffrouw Haddox ke reakshoná riba e parti ei di miedu? Mi ta kere ku hopi hende lo tin miedu pa wòrdu husgá. Esei ta e parti mi ta kere, pero nos tin un demokrasia, anto mi ta kere ku nos lo tin ku hasi uso di dje. Si nos por opta pa tuma nos propio desishonnan, nos mester para pa nan. Anto mi ta eens ku mi koleganan ku nos mester manifestá, pero tambe na un manera bunita, un manera ku nos tur ta respetá otro, anto sin hasi uso di violensia. Nos no mester meskla violensia ku kosnan di elekshon ku eseinan, pasobra eseinan no lo no yuda nos pa ta un mihó pais. I tambe pa e parlamentarionan ku mester pone oido na e pueblo. No mester laga e pueblo eskalá anto bira agresivo anto pa bisa manera okey e pueblo ta malu ta p'esei nos tin ku tuma rienda, no. Nos mester pone e oido na e personanan, anto e ora ei nos ta evitá tambe pa kosnan por eskalá na problemanan mas grandi. Mas grandi, sí. Awor, mi ke mi ke keda un tiki riba e parti di miedu i puntra señor Leent. Bo ta haña nos pueblo tin miedu? Bo ta haña nos hendenan tin miedu? Oh, ta haña e hendenan di miedu di sali pa loke nan mester. Pero ami si, si mi ami tin un sali pa loke mi mester, mi tin un sali. Esei ta pidi di mi. Pasobra si abo no hasié, niun hende no ta hasié pa bo. Ya. Tin mas hende ta ta haña ku e miedu di nos pueblo ei ke por ta ménos, e ta kabando un tiki ku nos. Mevrouw Curie, bo por pas'é p'e? Danki. E ta kabando bèrdat ku nos, pero hopi bia e miedu t'ei dor ku bo no sa nunka kiko e hende por bai hasi despues ku bo. Por ehèmpel, si bo ta buskando trabou, e tin connection, e ta sera bo stròp ku por ta bo no ta haña trabou. Ke men, por ta esei ta e miedu ku nos tin kiko por bai sosodé despues si mi habri mi boka bisa tal kos. Anto tambe mi ta kere ku e hendenan por ta ke. Pero nan no sa kon pa hasié. Paso mi so yega gewoon para un kaminda keda papia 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 tampoko no ta e kos. Ke men nos mester di hendenan pa yuda strukturá esaki kon tin ku bai hasié. Tambe e parti e miedu pa bo a mester si mi bai papia ku tòg mi bos a yega bo a mester shelu pero tòg ku mi bida ta sigui ku bo no ta bai stroba mi. Bida despues paso mi a djis bai sali pa mi derecho. Juffrouw Pieter, ke reakshoná? Anto mi ta bisa ora mi tende e opinion aki mi ta kòrda ku nos tin ku tene kuenta. ku e machtmisbruik. Dikon? Mi nos por maginá ku un hende parlamentario por tin hopi poder, e por tin hopi influensha riba e pais, pero e no mester usa su influensha, su macht malu riba nos pueblo. Ora ku un hende, un hende tin derecho di sali pa su opinion. Anto si e no ta di akuerdo ku esei, e ta trahando pa e pueblo. E no tin mag di usa esei komo parti personal. Anto awor ke ta bin es pregunta dilanti, anto mi mes ta kòrda ku hopi bia ta kue e parti personal peg'é plaka na un kos profeshonal. Nos tin ku kòrda ku politikeria ta algu profeshonal, e no ta algu personal. Tin hende ke reakshoná riba e parti aki kaminda ku tin un barera entre bosnan i bosnan representashon? Sí? Juffrouw Wilson? Tòg, mi ta eens ku loke Sufarmi a bisa wòrdu tokante ku polítikonan no mester usa nan poder pa hasi pa hasi uso di dje na manera inkorekto, pero mi no ta eens ora bo bisa ku Polítiko ta algu no personal, pasobra e hendenan ku bai sinta al final nan tin hopi influensia riba kon mi bida personal lo sigui move padilanti, anto nan tin efekto riba esei. Anto esei ta pone ku e ta hasiel e tòg wèl hopi personal, den mi opinion. Pues aki mi tin gana di sa, mi tin gana di sa si bosnan tin un parlamentario bosnan dilanti, kiko bosnan ta bis'é? Ok, net mi, mi ta keda bai seka un kolega di bo, pero bisa numa. Ki ami lo bis'é? Si e ta minister di hustisia, promé kos ku lo mi bis'é el ta pa kuminsá kore ku e polis koruptonan ku tin den kuerpo polisial. Si e ta minister di salú, salubridat, wak kanti kayanan yen kaminda tin kasnan kasnan mal mal estado kuminsá drecha nan pa hende pober ke konai. Minister kon ta bisa esun ku ta duna trabou kuminsá habri kupo di trabou pa nos yu di Kòrsou nan mes pasobra yen stranhero ta bin djafó bin haña trabou mal liye mal liye ku yu Kòrsou mes. Yen toko chines, yen tur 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 lugá, kasi tur lugá na Kòrsou ta indones, chines, portugues. No ku mi ta diskriminá yu hende, mi ta diskriminá yu pasobra tur ta hende, pero kuminsá habri kupo di trabou pa nos yu di Kòrsou nan mes. Sí, Juffrouw Bodak, ki bo ke bisa e parlamentario bo dilanti? Djis pa esun minister di enseñansa pa e duna nos nos mas nos ku ta studiante mas oportunidat na manera investá mas sèn den nos beivoorbeeld na SBO nan ku falta laptop muchanan ku falta material na skolnan básiko yuda nan duna duna di bosnan ku ta minister mas na nos ku ta studiante. Na loke Daishara a agregá pa òf eigenlijk a bisa Pa e minister di enseñansa, lo mi kier a agrega ku e parti di e enseñansa liber tambe nan laga nan strukturá esei. E ta hopi e ta hopi algemeen, ke e ta hopi grandi. Nan no sa kon nan tin ku ya handle ku e parti di e enseñansa liber. Nan a pone. Pero tog bo por bisa ku si nan a pone pero nan no a nan no a pens'é òf focus bon wak kiko ta e doel ku nan ke trese kuné di elanti di e enseñansa liber. Pasobra ya, tin enseñansa liber pero kiko awor? Sí, Juffrouw Marchena. Ami lo ke bisa tur eigenlijk algu ku en bes di bringa otro Ban ban pone man huntu, pasobra kòke no ta un guera. Bosnan ta trahando pa bienestar di un pueblo. E pueblo mester di bosnan. Dus, en bes di bringa otro, bosnan yuda otro, nos lo keda kla hopi mas lihe ku nos bringa otro, pasobra ora nos no ta kaba. Anto semper stòp di tira mustra dede, abo no hasi kiko, no. Si bo ke mira kambio, bo tin ku kuminsá kambia na bo mes. Señor Martina, kiko abo lo bisa e parlamentario bo dilanti? Ya, mi lo bisa nan, pa cuando gai chikitin pafó ta cana sin school, busca malu pa haci, men. No por habri un kopa nan, so mi mete tantu bro. Ni skol awor pasobra nos skol no ke tuma nan. Wala mucha. Ai me mai un skol aki, awor ki si ta serio. Men. Inga yende tambe sin trabou ta kana bai bin. Ya di ku lo bisa nan. Anto pa nan hasi algo e ora pa nan por yuda e Sí, pa amigunan nan por por ehempel yuda e di bo. muchanan ke men. P'esei tur ta bai otro way pa nan buska nan. Pues aki mi ke puntra bo, kiko bo a yega di hasi por ta pa bo por yuda e amigunan di bo? Por ta bo por kontestá mi kòrtiku òf por ta bo a yega di solamente skucha kiko nan ta bisando bo, skucha nan doló? Kiko bo a yega di hasi? Mi yega di yuda nan. No, mi hasi nada si. Kiben awor aki. Papia ku nan si, pero mi hasi mas, mi por hasi nada. Kiben awor aki bo ta mira e importansha ku na un dado momento si bo bai pone bo voto riba un persona, riba un partido, ken ke sea ke ta, bo tin e konfiansa ku e hende ei por hasi algu Si, pa bo pasobra amigunan. tin mucha chikí ta drop out awor aki ta kana sin skol. Nan ke bai skol bek, pasobra tin bia bo ta hasi kop nto bo ta bai lamentá despues bo ke kuminsá bek pero ya ta lat kaba. Pero tin por tin mester por oportunidat mas. Exactamente. Mester por tin oportunidat mas. Danki señor Martina. Ok. Tin mas hende ke reakshoná riba e parti ei di si bo tin. Ok, for Haddox promé. Kòrtiku, mi ta wak e ora tambe natural. Sí. Bon ya, mi ta kere ku e parlamentarionan lo tin ku wak ku lo tin mester di hopi mas trahadó sosialnan pa por yuda pa e pais tambe por progresá. Paso eigenlijk tin sierto personanan ku por ta no tin e kapasidat òf e konosementu ainda di loke ta nifiká pa e pais por sigui bai dilanti, dikon nan voto lo ta hopi importante, dikon nan lo mester agregá nan parti pa nos sigui progresá komo pais. Anto mi ta kere nan lo tin ku wòri ku e personanan ku a keda i bandanan òf stanká pa sierto motibu òf situashon, anto ku nan tin ku yuda nan tambe pa nan tambe por kana pareu ku nos. Esnan ku por ta sa un tiki mas, anto pa nos tambe por sostené nan di tal manera ku nan tambe por yuda, anto nos por sigui bai dilanti komo pais. Danki, Juffrouw Adams. Mi kere bisa un puntra si mi por bisa algu promé. Mi ta di akuerdo ku Juffrouw Haddocks, anto mi ta haña ku nan mester invertí mas riba tereno sosial, bijvoorbeeld schoolmaatschappelijk werksters, nan lo yuda e personanan ku tin problema na kas, bo por ta Kimen esei trahadó ta. sosialnan den skol. Sí, Sí. trahadónan sosial den skol. Ku problemanan na kas ku por ta esei ta sòru ku nan ta drop out òf nan ta stòp di ya, kon mi ta bisa? Sí, nan no tin motivashon pa siña. Anterior schoolmaatschappelijk werksters lo yuda nan pa bai bèk na skol Of por tin social workers nan ku por ta hendenan tin gewoon problema ku trabou of whatever. Anto e yori nan ta yuda nan pa bai bek den maatschappij anto asina ki nan por traha anto yori duna un parti na nos ekonomia. Segun mi señor Arnhem kere reacciona. Danki Vrouw Curiel. Bon, ami ta haña ku nan tin ku manera mi dos koleganan a bisa, nan tin ku invertí mas den nos komo trahadó sosial pa nos por yuda e muchanan drop out. I tambe mi ta pidi pa si e minister di enseñansa por habri un skol pa e muchanan drop out pa asina duna nan un oportunidat di nobo pa nan por bai den komunidat. Esei ta lokual ku ami ta desea pa nos komunidat. Señor Arnhem, kòrtiku. Ya, ami ta e minister di enseñansa mi tambe kier bai bisa algu na dje pa ben kokonel a bisa habri un skol Un algu, un kupo di un kopa e muchanan ku ta kana riba kaya pasobra tin hopi, hopi, hopi mucha riba kaya. Mi mes ta manda manera un kuater mucha bin Techno Future School i mi ta konsehá nan bai tur otro skol ku ami tambe a pasa ke men. Mi tambe no por mira hende kana por nada riba kaya pasobra ora bo ta kana por nada riba kaya bo ta pensa malu pa hasi. Mi tambe bin di un famia hopi malu ke men. Mi tambe sa el reglanan di bida di kaya ke konai. Danki. Mi kier a tòg yega un tiki na un konklushon. Nos a dialogá tokante e ròl di por ehèmpel Minister di Enseñansa, Minister di Hustisia, nos a papia tambe tokante di si bo haña un parlamentario bo dilanti kiko lo bo bis'é. Pero awor si nos bai bèk riba e parti di votamentu, si nos bai bèk riba e parti di kon importante ta pa bo vota, Kiko awor aki bo ta bai kuné den bo mente? Ora bo sali aki fo, kiko ta e kos ku ta den bo mente i ku bo a siña? Laat mi pone den esun 45 minüt aki. Mi pregunta ta kla? Bo sa a komprendé kiko mi ke men, Juffrouw Bodak? Awor aki den mi mente ta ku ku mi tin pa mi hasi un bon eskoho. Pa mi hasi un bon eskoho, skohe un bon parlamentario ku mi sa ku lo hasi kosnan bon pa futuro di Kòrsou. Esei ami ta haña. Danki. Sí, Juffrouw Virginia? Ami ta pensa ku Awoki mi tin ku sinta ègt mas dip, mas analisá tur e partidonan, wak kua en bèrdat ta pas ku loke ami ta pensa, dus pa para p'e, anto pa esei mi bai vota i no gewoon keda sin vota pasobra por ehèmpel mi no sa over di dje over dje partido ei òf mi no sa kiko nan ke bai hasi òf mi no ta konfia nan, mi tin ku bai sinta analisá, buska mas informashon tokante di dje, anto mi ta kere ta importante ku pa tur hende hasi si, ke men pa bai ègt buska informashon pa sa mas tantu dje partido, no pa loke por ehèmpel bo amiga òf bo amigu a bira bisa bo ku si e partido ei ta para pa tal i tal i tal, no, bai buska bo sa pa bo mes pa asina abo por basha bo voto korektamente. Sí. Señor Lint, mi tin gana di sa kiko, kiko bo a siña, kiko bo por bisa di ora bo bai kas awor aki, kiko ta keda den bo kabes? No, nada no ta keda den mi kabes, no. Por ta señor Martina, por ta bo sa kiko ba ba siña awor aki, kiko bo ta bai kas kuné? Kiko bo siña? Mi ta tene djogonan ki semper. Ablief? Ami tabata tene djogonan ki semper. Mi mi siña mi a siña un tiki kos si. Pero semper mi ta tene di nan tur kaminda nan ta papia na radio tur dia nan ta zundra otro na radio. Bo ke mira mas akshon. Si ami ta wòrdu ku nan papia nada. Bo ke mira mas kos wòrdu hasí di bèrdat. Ai si. Ok. Sí, juffrouw Curie. Kiko bo ta bai kas kuné? Ami ta kere e kos ku ami lo bai kas kuné awor aki ta no e simplemente wak e hende tin mesun vishon ku mi, pero tambe ku ta un hende ku mi por aserká despues ora e ta den parlamento, ku mi por aserk'é bis'é, ey, e kos aki Bo mester hacié di tal otro manera. Ke men ku ta un hende ku tog tin un e band bek ku pueblo, ku no el a bai sinta den e parlamento anto ayo pueblo. Dus ku e band ei por keda. Por keda. Señor Leent, bo sa por ta mi por puntra bo asina aki. Kon importante ta pa bai vota? Kòrtiku. No, ami nunca mi a vota ainda. Importante pa mi tin vota. Ami ta yega. Ami ta focus pa bai vota tampoco. Bo ta kere ku na un dado momento lo bo yega asina leu ku bo ta bo ta konsientisá bo mes pa bai vota, bo ta pusha bo mes bai vota? No. Kiko nos por duna señor Leent? Kiko si nos tende awor aki ku por ta e ta haña menos importante, por ta nos por dun'é un konseho? Ami ta kere por ta hopi hende mas meskos ku Leent ta pensa pakiko nan ta bai, pakiko lo mi bai vota? Ki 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 influensha e kos ei por tin pasa riba riba henter e desishon di ei ariba. Anto ami ta duna un konseho na tur, si bo no vota, Bo no a bisa nada. Si bo vota, bo por bisa mañana Dios ke, hò, bo sa, mi a vota pa un hende pero e kos ke el a hasi mi no a gusta. Òf bo por, bo tin un bos di reklamo, bo por reklamá, bo por, bo por bisa mi no ta di akuerdo ku un kos. Pero si bo no vota, bo no por bisa nada, pasobra bo no hasi nada. Anto nos komo yu Kòrsou nan mester ta konsiente ku nos tin e derecho, nos por hasié, no keda sin hasié, bai vota, pasobra ta importante, pasobra mañan bo por bisa, no, mi no ta akuerdo pasobra mi hasi algu, anto hende no ta hasiendo e kos ku mi ke. Si bo no hasi nada, bo no por bisa nada, bo tin ku keda ketu. Señor Arnhem, bo tambe kier reakshoná? Danki, bo tende info Peter? Riba señor Leent. Oke, ki bo ta konseh'é? El bisa, Ya, en sa kiko ku e voto ta. Si bo no vota, bo voto ta bai pa otro partido. Si, mi ta kere seta bo opinion. Como laga. Kere bo ta vociferá esei. Tin mas hende ku ke duna señor Leent un konseho? Señor Martina, ki bo ke bis'é? Ami ta bisa, ta basta tempu kaba ke men tin votamentu, nun kambio mi ainda, ke men ta awor aki ku e kuminsá votamentu. Ta basta tempu kaba ta votando, ke men despues nan bo mes ta kuminsá bisa, laga ku nan e bai asina numa, abo ta un sòru pa abo ta traha bo ku nan, hasi bo ku nan, abo ta sòru pa bo biba. Mira como ne. So hopi tempo caba den votamento nada nada no bira nada meneer. Of un mester bin haci su nan na drechi nos tur bay dilanti nos tur ta contento yori. Ami tampoco nunca mi tampoco no vota. So mi ta bay. E verder por ta pa ultimo pa nos cera e sesion por ta abo tin e conseho pa tanto señor Lane como señor Martina Pa ora nos topa nan por ta aki un par di tempu, nan tin tòg un tiki e konsientisashon di kon importante ta pa bai vota i si nan haña e oportunidat nan hasié. Ki bo ta konsehá nan? Bon ya, ami ta bisa demokrasia ta algu ku nos tin ku tuma na kurason. So mi ta kere ku nos tur komo persona tantu den famia, den nos amistatnan nos lo ke wòrdu skuchá. Anto un ehèmpel no, ku nos bai un pais diktatorio, nos kambia, nos bira no demokratiko mas, anto tur hende ta bai esun e úniko persona ku ta bai manda riba bo pais ta un persona ku no tin kunes ku bo, ku no ta palabriá ku bo kiko ta bai hasi. Awor mi tin gana di sa kon nan lo sinti nan na e momentu ei ku bo ta haña bo Un ehèmpel atrobe, bo mama ke pa bo hasi algu ku bo no ke. Na e momento ei bo ta tende di bo mama. Awor bo ke esaki pasa den bo pais ku bo ke algu anto bo no ta wòrdu skuchá. Anto awor aki bo tin e posibilidat pa bo por skohe pa algu anto bo ta lag'é bai asina djis pasobra bo ta bisa bo no sa pakiko bo ta bai skohe kesei. Mi ta kere Personanan lo tin ku buska pa sa mas tantu over di e partidonan, anto involukrá nan mes mas tantu ku e kosnan di elekshon kesinan. Pasobra mi ta kere e lo ta hopi importante pa nos mes komo persona ta na altura na kiko ta pasando ku nos pais. Danki. Awor mi ta mira dos reakshon mas. Mi ta kere si nos bai pa señora juffrouw Marchena ku señor Arnhem, entonces nos por klausura. Sí, loke ami kier a bisa eigenlijk ta ku nos no por deskurashá, nos no por give up. Nos tin ku sigui, maske kon malu e kosnan bira, nos no por deskurashá ni give up. Paso, nos ta un generashon, pero trae nos tambe tin generashonnan ku ta bini. Ami lo no ke mira mi prima chikitunan keda bai den e mesun situashon ku nos òf por ta e yunan ku ami haña nan ta den e mesun situashon. Nos tin ku trese kambio pasobra si nos no tresele nos ta bai keda keda den e mesun visio serko anto tampoko no ta bon. Dus hasi uso di bo voto, no deskurashá, no give up, kambio mester bin di algun manera. Danki. Mi ta kere nos por klausurá. Señor Arnhem, bo ta tin algu kòrtiku di bisa? Kòrtiku anto pa nos sera yori. Ya, loke ami ke ta pa ora e parlamentario of ministernan nan gana elekshon pa nan kana den e barionan kuminsá wak e hendenan ku tin nesesidat, hendenan ku mester skol, e muchanan ku mester skol, hende grandinan ku mester trabou, mamanan sin koriente, sin awa na kas, pa kuminsá yuda nan. Esei ta mi mensahe pa nan. Ok, danki, danki. Mi ta aprecia cada un di bosnan, bosnan aporte awe. Mi ta kere aki ratu ora nos. sali aki for nos por sigui dialogá, nos por sigui diskutí tokante dje tema aki. Mi kier a gradisí bosan p'esei tambe. Televidente na kas tambe, danki pa a eksperensiá e diálogo aki ku nos i mi ta kere pa un otro bia nos lo bolbe hasié. Mi ta kere nos tin ku plania algu pa otro bia nos sigui konsientisá otro i tambe e pueblo eifó. Danki i di mi parti tambe tabata un placer i mi ta spera di topa bosnan pronto atrobe. Bon, danki. Televidentenan e preguntanan ku a bin dilanti den e promé programa aki nan a konvensé bo di e derecho ku bo tin pa vota? Nos ta yama bo danki pa bo sintonia.